Masapul na pigsa di makina tanat adu di sangat ay kalsada dinay pandatanan ay kulaong gobyerno ang kayukod tumulong tanoan kud marisolusyunan yan aliyo paaabarin aksyonan dagdag makidi salamat mi opisyales ay mababaas ini sing aliyo pa'y kay man sakripisyo umadawi ay man hanap si pundo kalsada kumaat umintas taang ikot paaaba mapadas man biyahe at awak nakarelax tabakan kuda din pagarigat ngam na ay makid din sa gabasi wada di dumateng may ay project bantayan tadi makipikipit ilimi ang magagangis nuwaday maublaw lay ibri waday timpuyog mi ay manili ulay no magadi uldia mansisin kad ay mangubla isu nga ulay waday kumaan wadan to'y ang dapan ta ulian tan may atay talagas man kadaan mi ulay no kananda ang adawi kanayon ay ibagan di man inang anak ko siya di nanamnaman na ulay no sinudi panpalidang wingi ang lugar ay napua ulay no sinudi panpalidang wingi ang lugar ay napua Okay, datang kita petisyon natang napanuan sa kisok nga sagot kada kayo dagito'y pagayam tayo. Medyo sa bali tayo ni nato'y microphone ko balong. Medyo nagbaliw. Medyo nagbaliw. Hindi, masyado siyang matinis.
Nako, Masyadong feedbackan. matinis. Oo, masyadong matinis. Yan, ganyan. Sige, hinaan mo lang yung sa taas niya. Yan, then get closer. Yan. Kada giti timawag po. Thank you so much. Kada kayo. Yan, and kita mangtod pa iti dedication na. Okay, go ahead. Kablaaw. Yeah. Kablaawan. Medyo nagbaliw nga talaga tigwa. Timpla na ito yung microphone ko. Penga Kita eh. ang basit. Kita ni sa bali. Yung nata boses mo lang. Something is wrong. Yeah. I don't know. Giman? Wala siyang Baze. ayan, hindi ka tulad din sa'yo na medyo, ayan, mamamangag. Yan. Giman? Hindi ka mo. Pigpigsam basit, pigpigsam, medyo nagbaliw. Yan. Okay. Giman? Awan, sa bali ni. Okay. Katatala. Okay, para kada kayo. Atagong mo sa... Sige. Willingly, I fell in love with you. Willingly, I learned to love you too. Though we both knew that it was wrong to someone else, we both belong. We fell in love willingly. Willingly, I fell although I knew. Sweetheart, I know the same as you. So if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. And I want you to. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. And I want you to. But if it's fate for us to wait until our love can be, then we'll wait willingly. Okay, once again, it started pala. Pagsa una din yung input na, yung ato. Sound test. Distorted. Okay, no. Sudat ta. Mali? Distorted. Okay. Hello, mic test. Giman? Kawan? Awan. Okay, atan, mabalinan nga tunog kanta kag kastan tumanan. Di ba siguro? Okay, once again, our Nakapsot? text line. So, okay lang. Kapsat mic na? Awan. Kanya nga eh. Pigsa. Pigsa ngiyot ko kami eh. Okay, our text line 0905-808-1259. Ayan. Manarima anti Erin sa ukang nga sa utila daw pag
Hindi, yung mic mo nga daw kasi mahina. Ay, liklikam, may diag sa u. Sinyas-sinyas kas dyan. Okay nga rod. Tumawag na gidi, ada pang tawag na. No, mabalimot na po ti Messenger and napaya ti mabalin Viper, ayan, anything. Oh. Let's go back to the time again. Pati manti kanta ka, okay. No estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y ese ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte, para Él se me sufre más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaban, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagando después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existir, adorante para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaban, el calor y la pasión, el calor y la pasión, el calor y la pasión. Okay, explica mi nga rod, kalpasanti sa magmamano, apalagip.